امين، شحال مره كنقول لك ما تاكلش بيدك اللي صريه. Je peux pas. حاول وغادي تتعلم. Je peux pas. ما تعاودش تهضر فرنساويه وكمل توصيلك. اجي هنا. امين اجي. امين. شحال من خطره كنقول لك ما بقيتش تلاح بالليل. تفهموني لا؟ زيد يلا. خذ مسدة. عنقها مزيان. Plus fort, plus fort. Allonge-toi bien. Essaye de fermer les yeux. Je ne veux pas y aller. Oh, Note. Note. Je ne veux pas y aller, tu me comprends pas? On va pas redire la même chose chaque matin. Yalla. Note. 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 Note, Amine. Yalla.
وهنا الحركه شنو هي هذه؟ ضرب فياش؟ وهنا شحال من رقم كاين؟ جوج. اليوم ان شاء الله غادي ننتقلوا لثلاثه الارقام، لكن غادي نعاودوا نرجعوا نعملوا شويه ديال التمارين ديالنا. انتبهوا معايا. ها هي 13. اش خصنا نعملوا؟ 2 في 2 هي 4، ثم كنعملوا عمليه ديال الجمع. اذا قلنا هذا الجمع ديال هذا اش غندير، هذا الشيء اش غنديروا للجمع ديالو؟ فاش 13. يلا عملوا لنا هذه العمليه الله يرضي عليكم. اش كاين اش كاين؟ انتبهوا معايا من فضلكم. التمرين سيتو ها؟ سيتو. ماشي شنو؟ ماشي سبورت. يلا راك حلي لنا هذه العمليه. ما كاين شيء، ما كاين باس، نعطيوك سهل. يلا سيدي. سكات. ما قدرتيش تحل عمليه سهله بحال هذه، ها؟ تا الله جن في المشاكل وفي البسالات وفي الغوات وما كتهدنش في القسم. اسمع هذا المكلخ. موك كلخ. فانا مكلخ. شو قلتي؟ شوال. فين غادي؟ عييت. نشوف بعدا شنو درتي. يلا درتي دو زيكزارسيس، خاصك تسالي هادشي كله قبل الغدا، واخا؟ يلا. Bonjour. Ça va? Ça va. أمينة راكي تسناك في بيسي. قلت يا صاحبي.
اغلق. There is another way. صافا وي سافا كلشي مزيان الحمد لله. وانت؟ صافا الحمد لله I won't give her up and neither will you. خدمة مزيان بنتي العيان؟ لا The winner takes her home. لا مزيان صافا دخل فوقاش تجي؟ ما عرفتش يمكن واحد جو سي با يمكن يومين 3 ايام شكون معاك؟ لا غير الخدامة هادي كيفاش خدامة؟ قلت لها واحد شكون معاك؟ غير الخدامة Si vous avez jamais passé la nuit à la belle étoile, vous savez qu'à l'heure où nous dormons, un monde mystérieux s'éveille dans la solitude et le silence. Alors les sourds chantent bien plus clair. Les étangs allument des petites flammes. Suivant. Tous les esprits de la Amine, ramène ton livre et viens ici. Tu n'as pas lu le texte chez toi. Tu l'as lu? Tu es sûr? Lis-le alors. tous les esprits. Tu es stupide. Écoute-moi bien. La prochaine fois que tu lis pas le texte chez toi, tu auras affaire à moi. Allez, va à ta place. Attardé. Stupide. Aïe, aïe, aïe. واش درتي؟ واش صفيتي؟ أمين. اسمح لي السي الخيراني نقول لك بلي الولد ديالك ما كيدير حتى حاجه مزيانه في هذه المدرسه. ها انت شوف حتى النقاط والو، حتى نقطه مزيانه. وكيفاش يقدر يوصل لهذا المستوى الدراسي وهو ما عنده حتى نقطه فوق المعدل؟ كيف كتعرف السي الخيراني نسبه النجاح في هذه المؤسسه محدده، وبما اننا عندنا 22 تلميذ فكل شيء كينجح. كنظن نفس الشيء وقالوا في المدارس الاخرى. انا هاد الانتقالات ديالو ما بين مدرسه ومدرسه مابقاش كيعجبني. وعلاش ما يمكنش يكمل القرايه ديالو هنايا؟ اسمح لي نقول لك السي الخيراني باللي الولد ديالك خاصو يغادر المؤسسه اليوم قبل غدا، لان هادشي اللي دار اليوم لا يغتفر. جيب معك امين. عندك الزهره ولدي، حيت الجرح ديال صاحبك ما كانش خطير. لا سي الخيراني لا. غادي تجيب لي الصداع. انا غادي نوريك الصداع كي داير.
بغيتش تكتب ها بغيتش تكتب جيب لي الصباح اسكت غنولي تابعك في المدارس ها جيب لي الصباح اسكت صافي بالك عليه. حيدي هذاك الدري اللي ما قدرش تربيه خليه لي انا اللي غنعرف نربيه واعطيه اتساع. انا ما غاديش نبقى ندور بين مدرسه لمدرسه العام كامل وانا جالس كنقل فيه. واش بقات طبيبه؟ انت طبيبه انت الزبل انت ماشي طبيبه. راود ديال اخر الزمان شتي انت خاص لي ربيك وانا نقدر نربيك. شوف اخر مره تدخلي في التربيه ديال ولدي اخر مره. لا مزيان. Alors quoi maintenant? Je te tue. T'es mort, père. Bonjour, Kaysat. C'est qui? C'est Amine. Écoute, Amine, n'appelle plus mon fils. Alors, Hadi, c'est validé. Hadi مزيانة. Oui. Hadi est aussi validé. Oui. حتى هذه اللي فاليدي. Oui. ريحتك زوينة. Merci. واخا نشوف هادشي من بعد. Ok. You told me stories like I want to believe. I have a feeling that I wanted to give. You told me stories like I want to believe. I have a feeling that I wanted to give. How sweet when you show me you're smiling and you're pleased. How sweet be together, sharing all the breeze.
S'il te plaît, maman. قلت لك لا. Tu me l'as promis. ما بقيتش على قلبك هناك. Calme-toi, mon chéri. Yalla, mange. Vas-y. انا متفهم الوضع، ولكن راه ما يمكنلياش نخليك تمشي، لان ما كاين حتى شي طبيب اخر اللي يعوضك في القسم ديالك. ساجد ما فهم مون فيس، واش فهمتي ولا لا؟ فهمت، ولكن راه ما كاين حتى طبيب اخر. يدخل شي حد من لي فاكونس ديالو، ملي يجيو لي فاكونس ديالي انا نعطيهم ليه. ريتا، بركه من الانانيه. جو بريفير نكون انانيه على انني نخلي ولدي بلا ايكول. وانا ما يمكنلياش نخلي قسم بلا طبيب. يمشيو يعاودوا راسهم كاملين، انا راه ما سوقي حتى شي حد. عارفه اش كتقولي وتحملي مسؤوليتك كطبيبه. وي امل سافا، عافاك اختي محتاجاك. وي بغيتك غير الا قدرتي ترومبلاسيني واحد دو جوغ، عندي ان بروبليم و لا بصح لا شي حاجه في الدار، محتاجه غير شي 2 ولا 3 جوغ بور لو ريغلي وصافي. سي تو بلي. الو امل، ما كنسمعكش مزيان. الو صاحبي. نعم صاحبي. عارف شنو كاين تما؟ تما ما كاين والو، كاين على الخلا والشجر. وتقدرني لتم 20 درهم. Rita, je suis fatigué.
زعما انا توحشتك. اللي بغيتي كيفاش؟ ما عرفتش شويه البلاصه اللي عجبتك. ما عنديش مشكل، غير ما تكونش قريبه وصافي. صافي. بيان سور. اللي بغيتي انا ما عنديش مشكل. عندي معاك واحد 10 دقائق. يلا نبغي ترتاح شي شويه. Bonjour. Et asseyez-vous les enfants. Présente Amine, chère Amine. Bonjour Amine. Tu viens? Les enfants, je vous présente Amine. Il va finir le CE6 avec nous. Tu vas bien Amine? Oui. Super. Alors tu vas aller t'asseoir, il y a une classe de livres. Tu as ramené ton livre de lecture? Oui, bien. Alors tu l'ouvres à la page 186. C'est écrit au tableau. Tu continues, ma puce. Le piège. Renard vient d'annoncer à Tubert le chat. واش بصح خديتي ستيلو في بن صاحبك؟ بصح ولكن ما درتهاش بالعام. Awa possédait un rosier qu'il faisait choyer comme le plus précieux de ses enfants, car on prétendait que sur ses maigres branches une rose fleurissait. Dès qu'arrivait le printemps, le roi venait chaque matin dans le jardin. Il examinait le rosier attentivement. C'est bon, merci. À toi, Amine. Et comme il finissait par... Tu as sauté une ligne, Amine. Par la moindre trace. C'est bon, merci. Tu peux continuer, Oussama, s'il te plaît? Se fâchait contre son jardinier, qu'il finissait par chasser les années passées et les plus grands experts. الكره في بلاصتها. علاش؟ هكاك عندك بزاف في الدار، ماشي اشاك فوا غتاخذ وحده، حطها في بلاصتها. لا غناخدها. قلت لك حطها. غناخدها وما تقوليش لي لا. اطلق. حبس. لاش موا. حبس. زيد. مامي لاش موا. صافي زيد. غنوصلوا للدار نقولها لباباك. هادشي بزاف عليا، بزاف عييت. واش ما
صافي ما تخافش، ما نقول ليه والو، ما نقول ليه والو. Excuse-moi, maman. Je ne sais pas ce qui m'a pris. Pourquoi je ne suis pas comme les autres? Dis pas ça, mon ange. Tu es comme les autres. Non, ce n'est pas vrai. Je ne suis pas un bon élève comme eux. Aide-moi, maman, s'il te plaît. Oui. Oui. Angel et son enfant sont venus s'installer dans un village. Point. Le soleil couchant teintait de pourpre les dernières nuées des formes fantastiques. Point. La jeune femme se souvint alors des ruines. Point. Émile, tu peux me ramener ton cahier, s'il te plaît? Est-ce que tu as des problèmes à la maison? Tu vis avec tes parents? Pourquoi tu ne t'appliques pas en classe? Regarde, Amine.
Tu n'as écrit que 3 mots. Tu veux qu'on refasse la dictée? Si, on va la refaire, et plus lentement. Voilà. Assieds-toi là, c'est bon. Tu as le stylo de ton camarade. On y va? Tu es prêt? Angel et son enfant sont venus s'installer. Je ne me rappelle pas du premier mot. C'est pas grave, on va recommencer. Angel et son enfant. Voilà, c'est bon. On s'arrête là, Annie. C'est très bien. Tu vois la différence? Hein? C'est super. Que font tes parents, Annie? Ma mère est médecin et mon père est architecte. Tu connais le numéro de ta maman? Oui. Tu peux me l'écrire? Oui. Je vais te donner. Tu peux me le lire? 06 71 38 88 91. Tu peux me le réécrire ici? Et applique-toi. Doucement, lentement et concentre-toi. خويا كتشوف واحد الخشبات كاينه دار فوق منهم مهجوره، عندها الباب ديالها ابيض، غتدفعوها تهبط وتسناني تما. نصف القط بغينا نشري
fils. Il doit être beau comme toi. Oui. Oh là là, tu as de la chance, tu as de la chance. Et toi, t'as quel âge? Oh, j'ai 20 ans. Oui, et je vis ma vie comme quoi j'ai 20 ans. Alhamdoulilah, Il y a peut-être quelque chose qui l'empêche de se concentrer. أنا في القسم نقدر نعاونو. Seulement il y a l'examen régional. Je ne pense pas qu'il puisse le réussir. Il a envie, il fait des efforts. Entrez. Bonjour. Bonjour. Rita, Effectivement. qu'est-ce que tu fais ici? Quelle surprise. Ça fait vraiment plaisir. Rentre à Oldie. Amine, mon fils. Enchanté Amine, moi c'est Ahmed. Comment tu vas? Asseyez-vous, je vous en prie. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici au Maroc? J'ai décidé de rentrer avec mon mari. Et puis avec la crise, c'était obligé. Actuellement, je suis médecin généraliste dans une clinique privée. Mon mari سد الكابيني ديالو وحل وحده اخرى هنا في المغرب. D'accord, et comment ça se... Ça fait un bail. Ça fait un bail, ça fait depuis... Depuis l'université. Depuis l'université. Ouais. Depuis l'université. Tu t'es installé depuis quand au Maroc? Ça fait longtemps? Oui, ماشي بزاف. D'accord, d'accord. Sinon ça va la vie? Oui, ça va. أحسن من l'Europe, je suppose. Ouais. Et toi, jeune homme, comment ça se passe? Bien? Il s'appelle Amine. En fait, جيت عندك على ود سونكا. D'accord. Qu'est-ce qu'il a? أمين عافاك حبيبة تقدر تسناني في لاصال داتونت واخا ماما. Allez, jeune homme, je t'accompagne. Viens, on va sortir rapidement. Un grand garçon. Bonjour, ça va? Ça va aussi, là aussi. Alors, Ahmed, je vais discuter avec ta maman. 5 minutes. D'accord? Qu'est-ce que tu as? Tu peux prendre un bonbon si tu veux. Et elle. Je
شتي دابا هنا ملي فتات عليه بشويه. Quoi, il a du mal à se concentrer à l'école. Oui. Il est hyperactif. Oui, voilà, oui. Il a du mal à dormir le soir. Oui, parfois. خصو تعيا بزاف هاد يقدر ينعس. Ok. وانا خايفه عليه بزاف، ما عرفتش شنو ندير، ما عرفتش. Ok, Rita. Ne t'inquiète pas, tout va bien se passer. Ça va être rapide. يكون خير إن شاء الله. Fais Amine. Amine, tu me dessines le meilleur dessin. Un super-héros, tout ce que tu veux. D'accord? Je compte sur toi. J'arrive chez toi tout de suite. Bien. Bon courage. À tout de suite. Ton fils, il est atteint d'un trouble neurologique. On appelle le TDAH. C'est un trouble du déficit de l'attention. Mais ne t'inquiète pas, ça se traite. D'accord? Ça se traite avec des médicaments et à long terme. هي عيطات ليا لا بروف دامين، قالت لي بلي ما عرفتش كيفاش نقول لك. شنو وقع؟ ياك ما ضرب شي واحد عاوتاني؟ لا لا. وشنو؟ عافاك سمعني مزيان واخا. قالت لي بلي امين لي كاباسيتي مونطال ديالو ماشي بحال الدراري الاخرين. شنو زعما ولدي ماشي عادي؟ عنده لو تي دي اش. شنو هو التخربيق ديال التي دي اش؟ Il s'agit d'une sorte de trouble du déficit de l'attention avec hyperactivité. هادشي هذا après le résultat du diagnostic. خاصو ضروري يدير des cours de thérapie pour savoir واش il va réagir مزيان l'effet d'un traitement spécifique ou non. شنو كتضحكي عليا دابا ولا شنو؟ هاد التخربيق راه غير دروغ. عرفت، ولكن هذا راه هو الحل اللي كاين. سمعني نقول لك واحد القضيه. امين ما بغيتوش يعرف هادشي، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ غدا امين يعرف كل شيء، حيت امين كيعاني وانت ما عمرك كنتي في جنبه. امين عارف مزيان بلي هو ماشي بحال الاخرين. امين ما بغاش يقرا وسدينا هذا الموضوع. ما كاين لا التي دي اش لا تخربيق، ومن اليوم انا اللي غنرب به ماشي انت. تقدر تدوي بشويه لا؟ انا ما خصنيش ولدي ياخذ دواء على 11 عام. ولدك عنده 13 عام. ولدك داك النهار تقبض مصاحبو بستيلو ولا جاك داكشي عادي ياك؟ ما اثرش فيك، كتعرفي تبوانتيني بصبعك وتلومني انا على كل شيء. حيت انت ما قدرتيش تربيه. حيت انت ديما ما كاينش. الله يخليك لاديسيا. امين عندك دي دوفوار اللي عندي؟ جيبهم تبعني. يلا. اجي هنا. طروفك شحال؟ طروفك شحال؟ اطلق. اسمع، غادي نعطيك الجوال الضرب تحفظو. هاد المره ما جاوبتيش غنبكيك الدم. يلا.
3 fois 1 3 fois 1 شحال؟ 3 fois 1 شحال؟ ما عرفتش. اجي يلا اتصل الطوموبيل وهذه الخدمه ديال اللي ما بغاش يقرا. سمعتي ولا لا؟ شوف زغبه وحده ما لقاش في الطوموبيل. يلا طلق راسك. وي حيد هنا الطوموبيله تغسلها من برا ومن الداخل، فهمنا ولا لا؟ والطابيات حتى هما. يلا طلق راسك، طلق راسك، طلق. وي Bravo, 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 bravo. Je suis très content pour toi. Hein? Bravo. Sûrement il me sert pour paraître un père aimant. Quelle honte d'avoir un père menteur. Il ne sait pas ce que c'est l'amour. Certes, nous avons tous du mal à nous concentrer, à gérer nos impulsions, à rester immobiles. Cependant, ces personnes qui sont touchées du trouble du déficit de l'attention ont du mal à gérer leur quotidien. Ces enfants sont plus à risque pour d'autres désordres psychologiques, généralement diagnostiqués à l'étape de l'enfance. Ce trouble continue à se manifester à l'âge adulte. Ils sont plus susceptibles que la moyenne de divorcer, d'avoir des problèmes professionnels et de se suicider. Le comportement doit susciter un état excessif, ce qui perturbe considérablement sa vie en société. T'inquiète pas, tout se passera bien, Inch'Allah, avec les médicaments. Inch'Allah. عرفتي علاش دكتور احمد دار لك ان تيست؟ قال لي pour savoir pourquoi je ne peux pas lire comme les autres élèves. وي اكزاكتومون. ودابا عرفنا علاش. انا مريض ياك؟ نو، عندك غير ان تروبل دو كونسونطراسيون. هاد لو تروبل دو كونسونطراسيون ما نخليكش تكون كونسونطري في لا كلاس، سي تو. وغيعطيك دي ميديكامون باش تكون بلو كونسونطري وتقدر تنعس مزيان في الليل. بصح باوي دونك نقدر ننجح في ليكزامان ريجيونال. ليكزامان ريجيونال سي با تري امبورطون. معلوم il est important. Tout le monde en parle وكلشي باغي يطلع للكوليج. وي مي لو بلوز امبورطون هو تولي كتقرا مزيان، ابخي يكونوا عندك دي نوت مزيانين من بعد. بغيت ننجح في هذا الامتحان. ان شاء الله دكتور احمد غيدير لك اون ثيرابي باش يعرف الدواء اللي خاصك تاخذ ولا دوز ايتو. وليكول
Ça dépend على حسب الدواء واش غيجي معاك ولا. Je t'aime. Et j'ai confiance en toi, maman. Il ne répond pas à la première deuxième. Non, pas du tout. Je ne sais pas, c'est juste un enfant. J'ai peur. La première dose déjà. Il y a presque pas de risque. Je ne sais pas quoi dire. Tout ce que je peux te dire, Rita, c'est que le traitement réagisse. Il lui faut la deuxième dose. شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ صافي ما بقيتش قادره نشوف ولدي كيتعذب. ولدي قتليه، هذا راه دغوك، هذا مرض. اسمع نقول لك واحد الحاجه، اخر مره تعطيه الدواء ولا غادي نحيك. طلقني. كيفاش؟ طلقني. غدا الطلاق ديالك تلقاي واجد.
arrivez à la fin. La semaine prochaine, vous avez votre examen régional. Je vous dis une chose et je vous le répète et je vous l'ai répété toute l'année. Lisez et relisez les consignes. Et moi, je vous dis bon courage. Merci, maîtresse. C'est bon. You told me stories like I want to believe. I have a feeling that I wanted to give. You told me stories like I want to believe. I have a feeling that I wanted to give. How sweet when you show me your smile. السيدة غيتا خيراني، علاش طلبت الطلاق؟ حيت ولدي مريض وخصو ضروري ياخد دواء وباباه ما بغاش ياخدو. سي عمر خيراني، علاش كترفض؟ انا كنبغي مرتي وولدي وما عمري فكرت اني نتفارق معاهم. ولدي عنده 13 عام، ما بغيتش ياخد دوك المخدرات. جو سوي ميدسان. هادوك ماشي مخدرات، هادوك سي دي ميديكامون. هادوك ميديكامون عندك انت، ولكن عندي انايا مخدرات. سيدة غيتا، قولي لي بالضبط علاش طلبت الطلاق. واخا هذا هو السبب الحقيقي علاش انا طلبت الطلاق. السي عمر خيراني، كتعرف مرتك الا رفعت دعوة ضدك تقدر تمشي فيها. انا ما بغيتوش يدخل الحبس، انا بغيتو غير يطلقني وصافي. هند، انت اللي وليتي تصور لمراتي، انت اللي صيفطتيهم. طلق مني. كون ما كنتيش كلبه ما ديريهاش. انا درت هادشي حيت كنبغيك، انت كتبغيني انا ماشي هي. علاش بغيتي تبقى معاها؟ بغيت نبقى معاها حيت وين ولدي؟ وين ولدك ياك؟ وانا شكون انا بالنسبه لك؟ اون امي، اون افيك كي تو في طون ستريس. شكون انا؟ قول لي شكون انا؟ زبل، انت الويل. انت قلتي غادي تتزوج بيا، داكشي علاش درت هادشي. ساعه انت واحد خواف. خواف؟ خرجي عليا، خرجي عليا، خرجي عليا، خرجي عليا. On est copains, on se raconte des secrets. D'accord? Respect. On est copains ou pas? Si, oui. Yak. Alors, tu sais que ta maman était la fille la plus charmante de l'université. C'est vrai, je te jure, c'est vrai. C'est vrai ou pas? Tous mes copains te trouvaient très jolie, très charmante. Kulchi Kambarik, les sadar. Je te jure. Et finalement, انت اللي كنت قاعد تحداها. Finalement, t'es un petit coquin très intelligent, hein? Un petit coquin. Je vais te raconter un autre secret. Ta maman, elle était
Il était un garçon manqué quand elle était petite. Elle avait la petite coupe. Elle jouait avec nous au foot. Elle marquait d'un but à un autre. Elle faisait le goal, l'attaquant, le défenseur, elle faisait tout. C'était la belle époque. واش كيعجبك احمد؟ شنو؟ انا شفت كيفاش كنتي كتشوفي فيه قبيله. احمد سي جوست ان امي، قرينا اونصومبل وصافي. ولكن يقدر يكون ان بون بير. نو ما تقولش بحال هكا، حتى حد ما يقدر يجي في بلاصه طون بير بيولوجيك، حتى حد. ولكن بابا ما كيبغينيش. سي بابا كيبغيك بزاف وكيهز ليك الهم. كيعاملني بحال انا ماشي ولدو. هو ما كرهش يشوفك احسن واحد في الدنيا، باغيك تقرا مزيان. بون نوي ماما. بون نوي مامانج. يلا صافي انا عييت. وعافاك زيد كملي هادي. ما نقدرش. يلا on va faire un tour. Qu'est-ce que tu fais? Yalla, vas-y, prends-le. Je ne peux pas. Si, tu peux. Je t'ai dit que je ne peux pas. Si, tu peux, vas-y. Tu veux être un bon étudiant, hier? Ah oui. Et bats-toi pour y arriver. Yalla, allez, yalla, presque. Zik. La vie, c'est de tomber et de se relever à chaque fois et de continuer. Yalla, lève-toi. Zid, oui, presque. Ouais. Bravo. Là-bas, tu peux réussir. J'espère. غدا إلا تبلوكيتي devant la feuille, فكر في الكرة et tu vas réussir. كنتمنى تكوني ما نسيتينيش. شنو كدير هنا؟ كيفاش درتي تا دخلتي؟ شكون داك الراجل اللي كيدخل لداري؟ هادي ما بقاتش دارك. صافي تغيرت صاحبتي. اسمع منك واحد القضيه، اخر مره نسمع شي واحد كيدخل لداري. قلت لك هادي ما بقاتش دارك. ما حد امين ولدي هنا، هادي كتبقى داري. ولدك غدا عنده امتحان، دوي غير بشويه. عافاك لما نوض سير بحالك ولا نعيط للبوليس. بوليس؟ شنو كتهديني؟ عافاك لما سير بحالك غادي غير يفيق. غيت انا باغي كنبغيك. صافي سمحت فيك طابيل سكرتير. بغيت نرجع معاك غيتا. طلق مني. انا هذيك كنت معاها باش دير لي الدراري، حيت انت ما بقيتش قاده تولديهم. حتى دابا واخا نرجعوا بجوج ما نقدرش ندير معاك الدراري. انا بدلت رايي غيتا. بلاش عليك، سي ديجا ترو تار. كيف يمكن أن يحصل ذلك؟
a préparé son cadeau, là. Amine, Amine. Ciao. Amine. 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 Rita. Rita. Calme-toi. Qu'est-ce qui se passe, Max? Je veux partir. Vite, je veux partir. Amine. Qu'est-ce qui t'a pris? Allez, صافي سير راسها. شنو كنتي باغي دير؟ انا بغيت نمشي من هنا، بغيت نمشي عند صحابي وما يكذبوش عليا. نتوما كلكم كذابه. شنو؟ نتوما وعدتوني الا خديت الدواء وخدمت مزيان غادي ننجح، ولكن ما نجحش. نتوما كذبتوا عليا. ولكن انت راه نجحتي. لا، ما كانت سميتي في الطابلو. سميتك كانت في الطابلو وانت كنتي معصب بزاف وما قدرتيش تركز باش تشوف سميتك كاينه ولا ما كايناش. كيفاش؟ نجحتي. C'est vrai que vous m'avez manqué. Mais maintenant, j'ai beaucoup d'amis au collège. Entre eux, Sarah. Et je suis sûre que mon père m'aime beaucoup. Surtout que maintenant, il ne me frappe plus. Il faut un cœur solide pour aimer. Mais il faut un cœur encore plus fort pour continuer à aimer après avoir été blessé. Les êtres blessés qui pardonnent guérissent leurs propres blessures. Le pardon ne permet pas d'effacer le passé d'une relation, mais il permet à celle-ci d'avoir un avenir. The beat drops out.